Junaq 20 minuto taqatzol raatin li Dios. Xataw hermano. Naxye chi jo'ka'in sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Nink'e xloq'al link'anjel xb'aan naq a'an xk'anjel li Dios. Moko injunes ta nink'anjelak, a' li Kristo natenq'ank we, chan. A su nombre. No se chi chaab'il. Krach jun sutaq. Nink'e xloq'al chan link'anjel. Xb'aan naq a'an xk'anjel li Dios chan. Moko injunes ta nink'anjelak, a' li Kristo natenq'ank we. Chunlan, hermano. Li qermaan a'in yo xmaataninkil oxib' chihab' pe'yaal, wiib' chihab'. Ab'anan, k'a'ut naq li ixq li winq laj k'anjel naxk'oxla ut naxb'antioxi li k'anjel k'eeb'il re xb'aan li Dios? Porque najultiko' re naq moko xk'anjel ta. Por eso, hermano, hermana, laa'at laj k'anjel chiru li Qaawa' Dios, maab'aanu xk'anjel li Dios chi kaw rix aach'ool. Laa'at aj b'ichanel, maab'aanu xk'anjel li Dios chi minb'il aawu. B'icha alabanza, hermano. Toj kixkana li micrófono. K'oxla ma twakliiq, ma ink'a' twakliiq chaq. Junaq dos minutos k'e xhoonal. Tojo' narasa nawakliik chaq sa' xteen. Nachal sa' li altar. Maab'aanu chi minb'il aawu li k'anjel. K'a'ut? Ab'i b'i', wi laa'o xopaab'ank, es que re naq took'anjelaq, moko re ta chik li pastor, ink'a' re li Dios. Li pastor k'anjelak yo, por eso laa'at k'anjelan chiru li Dios. Ut laj tza nachal hermaan, nach'ik sa' xk'a'uxl li qahermaan, ha' meka pastor ink'a' loq'oni ru, chanake. Maapaab' chik re li pastor, ha' nataqlan sa' aab'een. Ye te rajsi aawu chaq ralal laa'at nakatb'ichan sa' alabanza. K'e reetal chan qe laj tza. Ut laa'o naqaye, junes laa'in be hermaan, be chik k'am nink'e xhoonal la qana' Concepción, chan naxk'e. Ma nakatsaho' le' naxk'ehat li Dios xe'loq'. Tatpisk'oq xb'aan xsahil aach'ool te'xye, a' li hermaan k'e lectur. Amén. Chaqat sana. Mejor re naxb'i re li hermaan narab'i. Ah, ma nim ta lectur. Chan. Laj Pablo kixye chi jo'ka'in. Nink'e xloq'al link'anjel, chan. Bueno, chan kiru naq taak'e xloq'al laak'anjel aatinaqo rik'in a'an. Ab'ihomaq chi chail. Kanab' xk'oxlankil li k'a'ru tana yookat k'oxlankil chirix. K'am chaq laak'a'uxl, k'am chaq laawaam arin, ilon chaq aye', maawaatina chik leermaan wank chak'atq. Wan tat-aatinaq hoon. Wan qarespeto. Porque Dios yo chi aatinak. Laj Pablo kixye, nink'e xloq'al link'anjel. Tinpatz'oq aawe. Yaal naq junxil maak'a' chik li cámara, maak'a' chik li celular, maak'a' nachola. Pero chan ru xe'xtiqib' chaq rib' eb' laj paab'anel junxil hermaan. Chan ru xe'xtiqib' chaq rib'eb' laj k'anjel junxil. Nink'e xloq'al link'anjel, chan laj Pablo. K'a'ut? Porque a'an xk'anjel li Dios. Bueno, ab'ihomaq chi chaab'il. Wi ta raj laa'in tintaqe'q chaq sa' x'artal li Dios, jo' ma ch'ot li player wix, ma xk'ulub'? Ink'a'. Ut naq ma xanram li naxye, ma xk'ulub'? Ma yookin xk'eeb'al xloq'al link'anjel? Ink'a'. Kiyayut'aq sa' linkex, ma yookin xk'eeb'al xloq'al? Ink'a'. Por eso laa'ex aj b'ichanel moko eek'ulub' ta naq siipaq leerich chiru kex. Eh? Nim sa' raawex taak'e. Wan neke'xb'aan laj b'ichanel nima roq ut yut sa' sa' ku'ux ta. K'a'ut? Porque moko ak'anjel ta wi'. Pero wi ink'a' nakawaj xyiib'ankil aawib', mas us ayu b'ar wi' taawaj xik, porque eb' a'an li neke'b'aanunk re a'an, a'an li wankeb' chaq le'. Us tana naq ninq laakex, hermano re hermano Rigoberto, haye' tin'ok chi xk'atq. Eh? Ch'ina'us a'an. Porque nim sa' roq li xwex. K'a'ut? Naab'al neke'xye, mas nim sa' roq aakex, hermano, q'os b'ayaq, sa' neke'xk'e. Porque winq yoo chi yok re, moko a'an ta li Dios. Amén. Wi ta raj qahermana Daisy nekenaw xawab'i wi chihab' rokik chi k'anjelak. Naq sa' li oxib' chihab' chaq hermana Daisy, chan ru nakatiqib' aawib'? Jo' nakawaj laa'at. Il qana' Daisy pero ch'otpaal tirix li b'e. Ayo nak'utun xb'een li raq li qermaan chankeb' re naq maji' chaq na'ok cho'q aj k'anjel. Ab'anan, kitehe' li lob'aal, kitehe' li xk'a'uxleb'aal, kixye, Anaqwan tinsik' li Yos. Ut naq tinsik' li Yos, jo' naxye li raatin li Qaawa', kijunaq x'ok cho'q ralal li Kristo, ak'ob'resinb'il chik, ut li xyehom xb'aanuhom, a'an numjenaq chikan, anaqwan ak' chik li xyu'am, chan. Amén. Maak'ul hermana Daisy taloq' aacadena. Junaq aapulsera ma cadena. K'a' chik. Taak'e naq aaq'ol? K'a'ut naq ink'a' chik? Porque laat chik lix lix reetalil li Cristo. Wankeb' aj b'ichanel solista, wankeb' xpulsera de oro, wankeb' xmatq'ab' de oro. Maak'ulub' chik? Ha? K'a'! Wank aj b'ichanel naq wank ixq paha' xb'een xpo'ot. Paha' xiru nak'ut xkamiis. Ma yo xk'eeb'al xloq'al xk'anjel? K'a'! K'e reetal eb' a monj, hermaan. K'a'ut naq eb' a'an neke'xik neke'xtz'ap li xjolomeb' ka'ajwi' ch'ina noq' ru ke'k'ut tz'aptz'o li chixjunil jutb'ak. Yookeb' xsik'b'al santilal. Ut laa'o aj k'anjel santo yooko chi sik'b'e santilal moko naxb'ak' ta rismal chi chaab'il ma ros ma look ta. Porque a'an rab'in rteelom li Dios. Jo'kan naq xye laj Pablo, wi junaq taqe'q sa' altar chan, tento tixtz'ap li xjolom chan. Porque wank xloq'al laak'anjel. Moko ayi' ta topqa laakuuqi toj ayi' taak'e. Amén. Porque xatjala. Wankeb' solista anaqwan. Moko kama' ta tji'ri junaq aj k'anjel aj tji'ri chonchon li nanb'on tz'umal re sa' tenamit. Ma'at b'anigan sa' k'ayil wan. Loq'ob'aq aawe taq wi mas nim aakismal naab'al taak'e chi sa' re naq twoch rib' laakismal taak'e chaq aavelo. Porque laa'at chik jun eetalil naq li Dios najalok. Ut naq laa junaq aj b'ichanel tinyuwa' pero li kane k'iitz yal chi chal sa' tem ut naq k'ul xam a'an xtat'anok re. Amén. Por eso k'e xloq'al li xk'anjel li Dios, porque moko ak'anjel ta. Moko ak'anjel ta. Por eso, mas naab'al yookeb' chi t'ane'k sa' ministerio. K'a'ut? A'an wanki' naq chanchan xch'ool naj tiqib' wi' rib'. Yal re ch'uutiqib' rib'. Ah, lin yal ke ma. Ma ta xk'e xtz'aq inkuuq, inpo'ot, inkamis, inloq'ok re. Yaal, laakat loq'ok re. Pero Dios yo xyeeb'al, k'e xloq'al laak'anjel. Wan jun pastor, pastora b'an. Naxk'e xtransmisión sa' Face. Hiro rismal ut pastora. Jesús xk'e ake kama manalisia. Maak'ulub'. Pues Mare la había las predicadora, anda, que bonita predicadora. Había ellos ok sa xb'een li Cristo. Naqak'e chi patz'e'k xk'anjel li Kristo. Naqak'e chi se'eek li Kristo. Naqak'e hermano chi chi xyeqe, ileb' laj b'ichanel, ileb' laj b'ichanel. Wankeb' wi' chik mas neke'xch'ututi rib'eb' laj k'anjel. Pero la'lotqeb' chik, moko neke'xk'e ta xyanqeb'. Neke'has'o chik, neke'xk'e chik, a'an winq yab'aanu re aj k'anjel. Wankeb' wi' oxib'eb' aj k'anjel sa' TikTok. Moko aj k'anjeleb' ta chik sa' TikTok, aj maa'usilaleb' chik ut naq neke'taqe'k sa' altar, neke'xk'e chi xchaab'il t'ikeb' xsaakeb' xkorbaateb', pero ileb' sa' TikTok. Loq'omaq eesaldo, hermano pastor, teerileb' chik xchomeb' laj k'anjel teeb'oqeb' chaq sa' lee iglees. Eh? Dios, maak'a' chi xloq'al Dios sa' qateem. K'a' kixk'ulman, k'a' chi na'eek'aman. Tehomaq lee rilob'aal sa' musiq'ej. Ma yal jun taj k'anjel k'anjelak te'raj, jo' tz'aqal neke'raj li Kristo. Wan naq es que mas chaab'il nab'ichaw kab'oqaja, mas chaab'il nab'ichaw. B'ar wan Dios xtaqenkil, ma lix kux o malaj xwankil li Dios. Vaya. Dios moko chal ta re, ay, mas chaab'il laakux, yo'o sa' wik'in chi loq'onink, ma chaq'al li Kristo sa' choxa. A'an li qaam tril chaq. Naxye sa' li Tesalonicenses, cuerpo, alma y espíritu. Chixjunil a'in traj li Dios. Por eso yo xyeeb'al raatin li Qaawa', nink'e xloq'al ink'anjel xb'aan naq a'an xk'anjel li Dios, moko injunes ta nink'anjelak, a' li Kristo natenq'ank we. Kama' xinye toja' taawil eb' laj k'anjel junxil chaq jun juutaq chi li xt'ikr. Nak'utun ta li xch'ina tib'el sa' ka'ajwi' li t'ikr puuk'a chirix a'an. Wankeb' wi' chik laj k'anjel hermaan neke'xtaqsi xfooteb' sa' Face chi player, chi kamiseet, hasta chi t'uru'. Lee nakil porque jo'kan ninye. Monta naimutz' kilob'aal. Tento tinye re naq moko us ta yookat ut wankeb' aj b'ichanel chanchan neke'risi xfooti'il neke'xk'e chi salso neke'xk'e. Ha ix nab'aanu re ut aj b'ichanel. Wi taawaj risinkil laafoot, isi chi tiik tz'aqal jo' xteelom ralal xk'ajol li Dios. Yaal naq neke'xik sa' soon eb' aj saaj winq, Mare moko us naq xk'ex, mare kuchay nak'e xkamis o naxk'ulun yaakar toj sa' xch'up nak'e xk'ex naq nak'ulun. Naq yiib' rib' tz'aqal winq nak'ulun hermaan. Ut naqaye, luché como un soldado, a veces sufrí. Ut sor moko tiqto ta jo' soldado. Aran yal li Qaawa'. Pero, pero Qaawa' Jesús, xinb'ichan chaq. Qaawa' Jesús, xink'e profetizar. Qaawa' Jesús, naab'al xeb'ink'e chi paab'ank. Eh, pero laa'at aj b'aanum maa'usilal. Ele. Xook'irtesink iyaj chaq qe chan li manateysi. B'ar chik qak'anjel xook'irtesink iyaj Qaawa'? Xatk'irtesink, pero ink'a' ninnaw anihat. A b'oxin a'in yoo chi qatenq'ankil ut naq tk'atq b'ar xik re. Ma xk'anjelak chi chaab'il? Ma xk'e xk'anjel sa' li templo? Xk'anjelak. Eh? Xk'anjelak. Xexyaab'ak xb'aan, xexch'uyin xb'aan, xexk'ira xb'aan. Pe'yaal? Pero naq k'at re li b'osiin, ma xik re sa' choxa? Pero ch'ina'us xk'anjelak. Kama'an tixk'ul li winq, li ixq, li jo' naraj li wank sa' xk'anjel li Dios, ento naq k'oloq li Kristo, xraqe' xk'anjel, adiós al infierno. Ma tqaj a'an, hermano? Ma teeraj a'an? Entonces, laa'ex hermaan aj Pentecostés, meeroksi chi li ka'xik, li q'ol, li pulsera. Kiye re laj Jacob, Nyaq aawe chan li Dios re laj Jacob, taayiib' jun altar aawochb'eeneb' laa kok'al ut aawixaqil ut eb' li wankeb' rub'el aataql, wankeb' tana xmoos. Entonces xye li Qaawa' re, Toja' naq toxaaye chaq reheb' li tenamit, A'an li twaj teeb'aanu chan li Yos, teerisi li maa'usilal, li yiib'anb'il yos, li matq'ab', li ka'xik, li cadena, li pulsera, chan li Yos re. Entonces tinye aawe chan li Yos re laj Jacob, taak'am a'an b'ar pe' taamuq chi naxye. Rub'el jun li che' ji xk'ab'a' chan. Taamuq chi rub'el ch'och', moko yo ta xye, taawisi toj taak'ayim moko chan ta, ink'a' taamuq rub'el li ch'och'. Ma teeraj qamuq le re laa'ex wan eere? On nakatpo'osinb'il achoch jun laawa machal jun sutaq chaq tinxik, pero tk'ulunq li Cristo, toq'ob'aq aawa na'ko'. Naxk'e naxk'e we insumaatin. Ma tz'aqe' tatraj aaregaal. Sa' ch'ool laa'at naq li Kristo sa sa' xch'ool a'in ink'a'. K'a' pe' ru qak'ab'a' laa'o? Iglesia de Cristo. Ilomaq sa' iglesia ma chanchan sa' aawochoch wan aafoot arani, wan xfoot junaq ma elefante yi'i. Ma wan sa' templo? K'a'ut? Porque jun na'ajej santo ut laa'at yal aawe ayi' chi taqlank sa' laatib'el, por eso a'an ajwi' laatib'el yoo xk'eeb'al ganar ut li musiq'ej wan moko wan ta chi k'anjelak. K'e xloq'al laak'anjel, k'e xloq'al laapaab'aal. Porque li neke'xmux ru xpaab'aaleb' chan li Qaawa' moko te'ril ta ru li Dios. Jo'kan naq laa'ex hermano winq, mexmayib' chik, mexkala chik, mexch'uch'il aatinub' chik, mexjot'ok chik. Porque laa'ex rochoch li Dios. Laa'ex aj k'anjel mexch'uch'ib' aj aatin chik. Meejoch' eerib' sa' k'anjelil porque laa'ex ralal li Dios. Ma nikinaril a'in? Naq nin'el sa' tem, yookin kixkeran ch'och' nawil. Kitinaawe k'a'ut che lewan kitinaawatina, pues aatinaqo pero rik'in k'a'aq re ru. Ani na'anaj k'anjel a b'atz'unk, a ch'och' a aatin. Neke'ok chi se'ek moko yib' ta se'ek ink'a', a'an us re naq taase'e junaq aatin chaab'il, b'an xsahil aach'ool. Porque naxye li Proverbios, li saasa xch'ool chan, se'se' na'ilok. Moko yoo ta xyeeb'al li mas nach'uch'ib', se'se' xyu'am moko chan ta ink'a' li saasa xch'ool. Amén. Moko re ta xsik'b'al rilb'al ninye ink'a', re b'an naq texxik rik'in li Dios. Ware hermano Ricardo, wi o chi wank sa' jun chi ochoch, jilan sa' li ukalay jay naqak'ul qib'. Mas tiq taawil b'an, xtiqwan nakoojuub'an sa' ab'aran, maak'a' yoo xyeeb'al. Kanchan maak'a' yoo sa' ochoch. K'a'ut? Ma yexik na hermano Ricardo? Toj k'aru li aajel ru naqaye k'a' chi malaj toyich'aate malaj ka'ajwi' a'an. Wulak ta chi k'uula'al. Li kok'al moko nanaw ta mas wank ulaa'at winqat chik. Wank chik chihab' erikik sa' ministerio. Meek'ut chik eexutaan yalaq b'ar. Porque wank xloq'al li wank aawe. Junaqal chi te'wil, tooxik. Primera Timoteo 4:12. Noko chi aatinak chirix k'anjelak. Porque wank li hermaan yoo chi b'antioxink chirix k'anjel. Li k'a'ru tqaj naq sa' chihab' chal re taakil hermaan ch'ina'usaq chik mas lix wanjik. Jalaak, jalaak, yoo kama' nanak'i li kach'in, jalan jalan rilb'al rajlal li xamaan, li po, li chihab'. Kama'an ajwi' li ministerio. Tento tjalaaq li winq li ixq laj k'anjel chiru li Dios. Ab'i naxye, ut laa'at chan, a Timoteo, chatwanq sa' xyaalal, aru naxye sa' la Biblia, ut chat-aatinaq sa' xyaalal. Ma xe'wab'i? Wiib' naxye aran, Chatwanq sa' xyaalal, chat-aatinaq sa' xyaalal. Pero k'a'ut naxye aran taakili? Re naq maajun taamajewanq aawe sa' laa saajilal. Yal naqab'oq sa' qab'een neke'xye qe li kristiaan. Yal naqab'oq sa' qab'een wi naqanaw tiwanq sa' xyaalal. Neke'xye, Yos, wi xine'xra ta sa' k'aleb'aal chi wulak sa' k'anjel, k'a' ta wi'. Tz'il rix chanru nakat-aatinak ut chanru nakatwan. Kanye junelik hermaan, naq ninxik sa' jalan k'anjel hermaan, Yos, mare kuchoqin traj laj eechal ochoch, maak'a' ninye ra. K'a'ut? Re naq ink'a' te'aatinaq chiwix. Ut naq japaq ke sa' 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 rochoch ha' ut naq naw tiwank laj k'anjel k'ole' k'a' tiki xyaalal. Chanchan li kach'in chi aq'iik chire. Re naq maajun chitz'eqtaananq aawe sa' saajilal, chan laj Pablo re laj Timoteo. Hermana Daisy, li Dios toj naab'al tixb'aanu sa' chihab' chal re, ab'anan, wan tana xninqal yale' tuxaataw mat-ilok chawix. Porque kiye re li b'aan li ángel li rixaqil laj Lot, mat-ilok chawix, porque wi tat-iloq chawix, tatkamq. Ma xpaab' li ixq? Ink'a'. Es que mas sa rilb'al o malaj a' lintenamit mas sa ninye junes ninq'ik neke'raj. Wan neke'xye chi kaman, k'a' ta k'a'en tink'ul naab'al re sa' k'anjel, mas us inkanab'aq. Sa ajwi' naq xinwank junxil, maak'a' nach'ook we, sa inch'ool. Nawaj xik sa' ninq'e ninxiikunk, nawaj xik sa' b'araq a'in ninxiikunk, per naq wan pe chi k'a' pe chi naq nak'e rib' naweek'a. Mat-ilok chawix. Wi junaq kixchap li arado chan li Jesus ut na'ilok chirix, moko xk'ulub' ta naq taa'ok cho'q walal. Wankeb' chapcho k'anjel xb'aan ut li ruuchich'och' yo xyalb'al xsahil. Naab'aleb' qech aj k'anjelil hermaan yookeb' xk'eeb'al xtatuaje, yookeb' xk'eeb'al xka'xikeb' winq. Jun hoonal, hermaan, inye sa' inch'ool. K'a'ut ta wi' naq li winq li ixq mas naxchap re xjunes chankin? Li ruuchich'och' moko yoo ta xk'eeb'al junaq sahilal naq kama' yookeb' xb'aanunkil ink'a' yoo chaq chixk'amb'aleb' jun nimal rahilal sa' xb'eeneb' chankin. Jun hoonal inye re jun profeta, profeet chanchan xwan. Entonces k'e lix foto sa' lix sa' lix historia Facebook ab'an ruuchich'och' wan choq' xsonil. Inye re, Hermaan, kuy inmaak. Laa'at jun xmoos li Dios, k'a'ut naq nakak'e mundaan choq' re laa foto? Oxye we, We laa'in chan, wi ink'a' nawulak chawu, k'ehin bloquear, chan naq oxk'e. Toq'ob' ru. Moko aawe ta chank'e. Ab'an xko' Estados Unidos. Ut anaqwan wan chi xq'ol krus li ru'uj ut wan chi xtatuaje ut profeta naxwan. Wan jun evangelist chanke x'el nach' arin. Laa'in evangelist ab'an toj saaj winq. Ut anaqwan naxwulak Estados Unidos kixjal xb'onol li rismal. Aj gring chi te'raawab'i. Yalaq Estados Unidos xkoho. Por eso laa'at aj k'anjel, wi xatchap k'anjelak, maak'oxla xik Estados Unidos. Es que twajo a'in ku nintaw tixtz'aq sa' ministerio, mas us inkanab' umcha'aq li ministerio, wi chihab' ajwi' chan. Ma yaal naq wi chihab' xko'o? K'a, wi chihab' maa'usilil x'ok. Jo'kan naq weent chiqab'aanu, qak'ehaq reetal naq li qak'anjel q'axal loq'. K'e k'e hermano xloq'al li xk'anjel li Dios, porque sa' jun kutan taaq'axtesi laa weent. A' yaal chan ru xeb'aanu chan, tink'e lee k'ajk'amunkil. Hermanas ixq nekek'e ch'ool chi b'ichank, k'ehomaq eech'ool. Li hermana Elia, Dios osob'tesinq aawe, hermano. Akoch'en laa sumaatin nekek'e lee ch'ool. K'a'ut naq nekek'e lee ch'ool? Porque neke'reek'a sa' lee raam naq li k'anjel wankex wi' a'an re li Dios. Us ta naalub'lub'kex tawanaqex, tento naq teek'e xloq'al Dios kama' li xe'wajb'ak xqatikib' sa' li jueves toj anaqwan. Ink'oxla chaq le' chirix ink'a' kimas ratqeb' chi roq li ruq' li hermaan chankin. Yookeb' li yookeb' hermaan. B'antiox re li Qaawa', a'an jun sacrificio yookeb' xb'aanunkil chiru li Qaawa' Dios. A'an chik li Dios naxnaw k'a'ru tixk'e reheb' a hermaan a'in li xe'k'anjelak chiru li Dios. K'e sa' laa wuq' re xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios, a'an a'in raatin li Qaawa' li xqatzol li xqab'i. Jo'kan naq laa k'anjel wan xloq'al, moko maak'a' ta, por eso li k'anjel wankat wi', k'e hermano li xloq'al yalaq b'ar ta chik maab'antz'ule, maatz'ajni ut maatz'eq. Dios eerik'in. B'antiox eere, hermano pastor, b'antiox aawe xak'e li qak'ulb'al sa' li templo. Ut jo' ajwi' li hermano Nelson, b'antiox aawe li qahilal hermaan, la mamá, b'antiox eere hermano. Laa'in moko tinruuq ta xtojb'al li k'a'ru xeb'aanu, k'eeb'al li qahilal. A'b'an naxye li Qaawa' Dios, ani nak'uluk re chan eb' laj k'anjel chiwu, laa'in xine'xk'ul aran. Ut laa'in tinchalq chan li Qaawa', teb'ink'ajk'amo chiru. B'antiox eere hermaan, Dios xk'ehoq reeqaj, Dios xtenq'anq eere sa' lee paab'aal, qak'ehaq qach'ool ut maak'a' xpalto' wi' arin, pues xink'ulum mas ra wankin, ink'a' niru b'ehek, pero xin'el sa' li wochoch, pues xink'e chaq inpaab'aal, arin Jalacte' wan k'a'ru xb'aanu li Dios sa' lin yu'am. Xinxk'irtes li Qaawa'. Naq xink'ulun sa' li jueves xk'ut li vision li Dios chiwu naq wankin aran. Ut li qhermaan a'in laj wajb'anel kiye re wi' chik li ewer, B'antiox re li Dios. Moko jun po ta raj li yajel a'in kaahib' chihab' raj xe'xk'e sa' inb'een. Pero li Cristo jo'kan ta chiru. Jo' xye re jun li qhermaan naq jo' naq kiyale' rix laj Job kama' naq xyale' wix laa'in. Pero b'antiox re li Dios, anaqwan xik sa' wochoch, mas sa chik inch'ool, texink'am sa' li waam, laa'in junelik tintijoq chaq chirix a na'ajej a'in, b'antiox re li Kristo, qak'ehaq qach'ool, leex aj b'ichanel, laa'ex chixjunil li qhermano, diácono re li Iglesia, qak'ehaq.